Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini ambo sadang barado di lokasi Koto Baru Palangki, Kabupaten Sijunjuang. Dan mudah-mudahan ado kaajaran. Dan semoga dunsanak manonton adegan ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Nah, ko juragannyo sadang mangamek-ngamek. Sanang bana atinyo pulang bakaja taranaknyo. Nyo cek liak. Duduak manuang galak ketek sajo. Ya. Paneh awak deh, taranak bukak jarak jauah baru pulang sonta ka tu. Kalau dunsanak pai baburu barisuak, jan lupo yo singgah di dakek Pertamina, namo lapau nasinyo Pondok Selero. Ko baliau juragannyo. Jadi dibungkuih nasi di Pondok Selero tampek baliau yo. Ko nan gagah ko baliau. Ko rombong-rombong kito dari Guguak. Iyo. Tapi lapau lo di Soklaweh, sabalah pom bensin. Balanjo di situ dunsanak, buliah, Mak Bangkeh maizinkan makan di sinan. Maksudnyo, jan baso-baso lah, Mak Bangkeh izinkan, basuruah nah makan. Pi bayia surang-surang deh, sagan nak di balau. Ya. Ya, supo yo. Balai nasi di Pondok Selero, sabalah Pertamina Soklaweh. Ha, yo. Ko balau nan gagah ko. Ha, taranak lo gagah lo. Kalau taranak lo tu lo gagah-gagah. Kalau mancari minantu urang, yo supo balau ko ndak, supo balau nan balimo ko, gadang panjang. Iyo. Gadang mato pancariannyo, panjang pikirannyo. Ha. Kok cari bini nan putiah taba ndak? Putiah atinyo, taba imannyo. Ha, itu caronyo. kajaran cak dunsanak. Anjiang urang maja kandiak. Ko lah panyakik anjiang awak. Nyo sikakeh-sikakeh jadi tampek lalok. Anjiang bala anjiang. Nyo gai lalok bagaluang. Ndak modenan sabanta ko nyo deh. Murah sa nando nan anjiang mak bangkeh nyo. Lalok nyo, anjiang mak bangkeh, ko nyo lalok sabanta. Ko ciek lai ah. Ha, lalok ang bagaluang, eh, kambiang rimbo, padek den agiah ang ndak malai gunuang tu. Nasib, nasib. Ang kadang paliaro je nyo kurok. Keceknyo 7,5 kadang tu, kadang mancik anjiang nyo kirim ni. Ndak kadang paliaro apa lah. 7,5 kadang nyo kiro tibo siko nyo 5,5 nyo. Lah bakirim pitih, eh? Alah, lah kirim nyo tarimo pitih, ah, tu mah iko kadang nyo. Ah, tu antah tu urang mukak anjiang kini, nyo puah lalok siko. Eh, patuik dialui ajo nah. Ah, tapi ado je cieknyo nan rusak awak nyo, Cik. Awak malaro anjiang, ado lah urang nan mangecek, bagai anjiang ado banyak palaro ka, ceknyo. Ah, di awak yo rancak je malaro anjiang ka saketek. Lagi makan 5 bulan yo, 10 taun awak nyo kana kok di anjiang ka ngah. Ado lah sabagian awak lagi makan 10 taun yo. Salah awak mulai minik mah, salah awak sanyo kana. Ah, tu payah awak dinyo. Ado lah sabagian ndak makan awak agiah, ndak rokok awak agiah. Oh, urang bakaja. Bakaja urang. Ah, sosoh taruih di sore hari ka sanak. Iyo, basosoh taruih. Taruih! Lah bakaja lah urang ni, lalok aja lai. Jadi, sambuang carito tadi, Manci. Yo rancak maloro anjiang. Lagi anjiang makan 5 bulan, ya, 10 tahun, 5 tahun, ya, suak nyo kana. Kok nan sabagian lagi ado makan 10 tahun, ya, 15 minik, ya, salah, no, salah awak sano cuki ado tu. Tu contoh Samir Mahmud tu, Manci. Ndak makan diagiah, ndak rokok diagiah, ndak nak minum diagiah, awak pai karajo, bini awak nyo agiah lah, kotak pitih nyo agiah lah kan. Rancak maloro anjiang ko daripado maloro itu, nak. Iyolah, lalok kito ka iko. Iyo, baleh mangato nan jarang dari awak dapek iko. Sudah ukuran 5,5 nyo. Tapi rancak nyo main tanago nyo mah. Takai iko anjiang ka dibali yang candu awak buru dinyo ko ciek lah ya. Ha, ko. Nan manggitar tu takai iko. Sekian dan terima kasih. Dan seandainyo ado talabiah takurang, talantuang sisi turun, ambo mohon maaf. Batuju dalam acara baburu kini, kito kini ko. Cukup sampai di siko pulo acara baburu kito. Dan mudah-mudahan dunsanak bisa tahibur dengan adegan ambo nan ko andaknyo. Dan seandainyo ado nan tagisi dak ka naiak, talantuang dak ka turun, ambo ulang kali ambo mangatokan, ambo rila jo maaf nan ka dimintak. Malun umua nan balun satahun jaguang, darah nan balun sampuak pinang. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.